Kising song tinini of video ke kaisa bijapno tuyui norok o sungsaro odrepot kisimni bijabrok oriwi mankhana phia tini ang je bijapni kok sana naimani abo belaino juda abo ongkha soitanni yakbai sijak bijap abo belaino wanama singsa abo kagos baise sijakgia abo mangingang bukuro se sijago sijak khlai namjak a bijap belai kotor tai hilik abono tisana bagui unglia phano khorok nei borok nango tabuk bai 800 bisni slaibo khabang ni sikango abo sijak mani belai wanama singsa a bijap sijak mani ungkha horchani bisingo a bijap sijak mani a kok haino ireng sajak mani ungya omo kubui testimony se o bijap tabukbo o sungsaro tongo o bijapno tuyui kwbangma soi sinai eba scientific rok bo amjogui naikha a kok norokno bwskango sajakan tabuk kok ke omosi o bijable tamoba norok holy bible bijapni kokrok khana abo kaitono sirinai rok ni bijap phia ang tini sana naimani bijap ke the devil bible bijap ni kok abono karibo o bijap ni bumung codex gigas hini bo sini jagi tongo a bijap bebagui 320 page tongmani pia tabuk 310 page se tongsiwo ei 10 page kemai thangka abo kemai thangmani sabo sukmaka biango kemaka kebo saimania hake abo 10 page kemai thangmani uklogobo mungsasuk bujok tongui mano a bijap namnani bagui mangingang 160 tani pukur angkha a bijap hilikmani ke 70 kg ngo abu kok hingke a bijap oidan ni bini yakbai sijago a bijap tamni bagui sijakha sabos namkha tei bukrus namjakha bahake a bijap asaikha a kok belaino saiman thai tongo a bijap asaimani no tuyui kaisa kothma tongo tabuk bai 800 bisni slaibo kwbangni sikango harman hinai khorokja sadhu eba sonyasi tongmani abo ungkha bini bumung ke harman bo bohemia haktorni kok abo ungkha Czech Republic ni bisingo layo afro a sonyasi ke bini tongma saini bagui bo khoroksa a aroni bubagra bai bajra ganang hinai romjakha abni bagui a hawo tongnai tei kubni sonyasi rokbo bini bagui bebakno lasimung mankha abni bagui bebak sinai nuknai rok palke harmanni tomungno bosthumui nailekha aithago ke harman butharjakna nangnai abotui majra berjakha afro harman belai amang simang nangui mokolni muktui thop kalaye ubagrano nakar sanka tei kathang tongnani lama naitukha haifano bono nakarna soinai khorokjakno rikha aithago harman kathang tongnani bagui mungsa wansukga tei bubagrano smai kaisa tangui saka bohai hinai saka bubagra ang bijap kaisa suyana abo belai nangkukmani bijap nai o hasakani bebak bororokni kaham khlainai tei a bijap horchani bisingono bebak sibai nai hinibo kok rikha hage a koknok khnawui bebak kolok kotorok bansuglai naikha ei khorokjano hai hinai salaikha omo hai samungle khje khlaimanai ba aboni bagui bo hor aike je sakaipano buthar jaknani nangnai aboni bagui bono asamung khlainani yakari rigrasini salaikha hakeno harman a horo bo bijap sineni jengkha haibano suite
jora gobang laithangka phiya horsani bisingo baiyake ayi utharjaknani bagui tia nani nangnai hake o belai amang chimangke a horo o sangsarni bebak mutai amerok bokrok soitan eba lucifer no suriui bo surinani jekha amni hinba a bijap sithani wo bono chubasu samani akha hayungte ungte soitan bini aro aikha ei saka harman nang ano tamo samong akjakha ake harban saka ano tabuk horsani bisingono bijap kaisa srinyani jual kia soitan saka angnono chubawi manu kia anon tamo naiba harman saka nono rijak nai abo hai ani musakano se kia soitan sawo nang anori ui mannai jak abo tui manai ini thani tongo abo ungkha nini hola hakeno harman soitan bai kok baksa laikha hakeno harman pung aikeno bini kanawo bijap kaisa mankha o apnu belai tongtok jakha ei bono butharnani bagui busthunai rokbo phaiei sokpaikha ei a bijapno naiei belaino wanama chawui molang ungbaikha hake a bijapno phili naikeno puilano soitani mangpili nukjakha a bijabo sal tal ei athukri rokni mangpilibo tongbayo chugnahani mangpilibo tongo abono karei bible ni bebak kok ei rokbo tongo ei soitanno borom renani ei khulumnani bebak kerong raiderok aro sujak tongbayo a bijap gobang kukno latin kokbai sijakha phia rungsa kurungsuke Hebrew Greek dai Celtic kokbai bo sujak tongo hake a bijapni mu Codex Gigas abo latin kokbai si abo belai bijap kotor mani koksi a bijap belai no kotor abo bebak no yakbai sujak phia a bijap jesa borokni yago hano sogike abo a borokno hambia dai birmanno kiglayo a bijapno je porinai rok bokrok hamya ungui thango amni hinba aro sujak aikhorok bebakno piring poroikhe nobarok kobni tongma haike lukjago ei a bijap jethani porijago a hawo podre potni bemuk hambirok sokphayu 1594 edigo bubagra Rudolf II abono sai manui ei khoroksa bubagrano gift yafari rekha 1648 edigo Sweden ni sangkrak rok jobawo a bijapno malangui thangka hake aroni bubagra je Queen Christina no yafari rekha bo abono nugui tai abono manui belaino hamsakha phia bini okbal hamia manjakha lokhe bo Sweden yakare room hawo thangnani nangkha phia bo a bijapno lokhitrangui thangkha Christina a bijapno room hawo yakare kabu kheno phia lokhe a bijap no National Library wo donjakha Sweden hawo salsa 7 May 1697 edigo Sweden ni National Library wo hor nangkha hake aro tai kubuni bote kotni bijap 24,000 islipano kubang bijap rok debok rok khamui thapla jabaikha haipano a Guden Gigas a bijap abo khamlia abo bansikha a bijap haino hai khamlia mabai ulo 1878 edigo Sweden ni Kedal Library tangthani wo o bijap no eba Devil Bible no khatiwi arjakha tabuk jora a bijap arno khatijak ongkhu kiching song omo ungkha ang rokno sana naimani
Devil Bible bijapni kok eba Guden Gigas bijapni kok hake bahe ma tongkha norok comment khlaiye yani bokti hake paithak jara khnai tongmani bagui belai